liuc daaih bun mbuo mv zuqc bun mbuo nyei hatc cuotv oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih hnoi mbuo maaic Ging-Sou gorngv hoc dauh gorngv goux i lengh fingx nyei mienh oc, goux i lengh fingx nyei mienh. Mbuo maaic Ging-Sou yiem Tin Deic Sou, sou da'nyeic zaang 15 yiemc. In the book of Genesis chapter 2 verse 15 oc, goux i lengh fingx nyei mienh oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh buang waac mbuox ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Liuz Tin Deic Sou wuov, da'nyeic zaang 15 yiemc wuov, ninh gorngv mbuox mbuo, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov laanh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei, ih hnoi mbuo mangc taux mv deix i yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv hiuv taux mbuo nyei maengc Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo. Ninh zeix naaiv baamh gen daaih, ninh bun mbuo gunv nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei. Da'faanh nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei norqc, maaih maengc nyei ga'naaiv, yiem ndau fai yiem lungh fai ndiangx nyungc-nyungc, mbuo gunv nzengc. Ninh yaac paaiv mbuo mingh gunv mingh goux yiem ninh fingx gu'nyuoz E^nden naaiv. Mbuo mingh zoux naaiv E^nden Huingx nyei siouv mingh gunv taux norm huingx, bun mbuo tengx ninh gunv taux ninh gong-mienh, gunv taux naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo camv haic oc. So what do you do after you prayer oc? Yie naaic gaax mbuo, dongh mbuo duqv daux gaux liuz nyei ziangh hoc, mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo duqv zoux haaix nyungc dongh mbuo daux gaux liuz nyei? Dongh mbuo zueiz jienv hnangv dieh, mbuo gorngv, Laengz zingh oc Ziouv aah! Ih hnoi meih die meih zoux gong, meih die nzuonx daaih, meih benx ziangx mv donx la'hangx die nyanc. Die nyanc liuz, yie laengz zingh meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yungz nyei buonv-sin, yungz nyei hmuangv-doic, bun yie maaih qaqv nyei, bun yie maaih wangc siangx nyei mingh zoux gong, liuz bun yie haih goux nyei hmuangv-doic, bun yie haih longc nyei maengc fu-sux meih. Meih daux gaux hnangv nor, meih laengz zingh ninh Tin-Hungh, meih zoux haaix nyungc? Yie hnamv daaih nor, mbuo daux gaux laengz zingh ninh Tin-Hungh, mbuo daaih a'hneiv nyei nyanc mbuo nyei la'hangx oc. Mv gunv mbuo mbenc duqv orv longx fai, Tin-Hungh bun mbuo buonv orv, duqv orv daaih nyei mbuo dieh fai? Tin-Hungh bun mbuo naaiv nyei diuh njiec ndiev lov baac duqv mbiauz fai? Maaih mv deix la'hangx nyei mbuo dieh fai? Fai Tin-Hungh bun mbuo gaeng-zuangx longx, gorngv mbuo gaeqv duqv lai, gaeqv duqv guaa daaih, dorh loh daaih mbuo zouv nyei mbuo dieh, mbuo nyanc nyanc yaac kuv weic zuqc mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo yaac gengh a'hneiv oc. Yie hnamv nor mbuo hnangv naaiv nor. Mv baac, what do you do after God have answered your prayer? Nyungc ni mbuo maaih nzunc baav mbuo daux gaux, mbuo daux gaux mbuo qiemx zuqc gong oc, qiemx zuqc mbiungc njiec mbuo ndeic, qiemx zuqc mbuo fu'jueiv nyei sin laangh njiec. Mbuo qiemx zuqc la'hangx yie an jienv mbuo dieh, mbuo ngorc la'hangx, mbuo zinh nyaanh mv gaux fai oc? Mbuo daux gaux mbuo tov liuz, mbuo laengz zingh ninh Tin-Hungh, Tin-Hungh ih hnoi yie mv maaih nyaanh, mv doqc yie mv nangc maaih nyaanh. Njang hnoi janx korv-njaeh aqv. Bun yie mv dungx mingh lauh, bun yie mingh taux gengh 30 minutes fai yietc mong mv maaih hnangv. Bun yie zuqc buatc jienv njaeh, souv jienv jiex jangx-jorng nyapv nyapv nyei. Bun yie buonv tingx dorh jienv nzuonx aqv. Meih za'gengh daux gaux liuz Tin-Hungh taux wuov gengh bun meih duqv buonv liuz duqv daaih tor jienv nzuonx daaih siepv nyei. Meih hnangv nor zoux, meih hnangv nor zoux, Tin-Hungh mingh meih daux gaux nyei bun meih. What do you do when you have received the grace of God in your life, in your family's life? Meih hnangv nor zoux, dongh meih duqv zipv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem meih maengc liuz, ninh nyei hnamv yiem meih maengc liuz, meih hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv meih, ninh nyei en za'gengh caux meih yiem, goux meih hmuangv-doic, goux meih. Meih duqv zipv ninh nyei en, ninh hnamv yiem meih maengc liuz, meih hnangv nor zoux. What do you do when God has blessed your prayer? Meih daux gaux meih duqv zipv mi'aqv. Tin-Hungh ceix fuqv nyei korn nyei fuqv nyei lamz njiec daaih, tin-dorngh gaengh nyei fuqv naaiv njiec daaih bun meih daux gaux nyei. Dongh meih mingh buonv orv meih duqv orv, Dongh meih mingh mbatc mbiauz duqv mbiauz, dongh meih duqv mbiungc duqv mbiungc, dongh meih duqv meih jueiv sin laangh duqv sin laangh, dongh meih nyei wuom-mueic liouc njiec ndau, Tin-Hungh tengx meih sortv ndorm wuom-mueic mv zuqc liouc njiec, meih hnyouv maaih baengh orn njien-youh mi'aqv. Dongh meih yietc nyauv jienv meih nqorngv-famv, bun meih gueix mv njormh nyei, Tin-Hungh koi ninh fuqv, koi ninh baengh orn njiec yiem meih maengc, meih duqv zipv liuz, meih hnangv nor zoux, meih zoux haaix nyungc? What do you do? Meih duqv zoux haaix nyungc? Tin-Hungh ceix fuqv bun meih liuz, meih mingh zoux haaix nyungc? Meih duqv zoux haaix nyungc yiem meih nyei maengc? Meih nyei saau-bieqc meih mingh caaiv haaix? Meih nyei buoz mingh muoqv haaix nyungc? Meih nyei m'zing dorngx mingh hnangv dorngx? Tin-Hungh ceix fuqv bun meih liuz, dongh meih hnyouv oix duqv nyei, oix longc nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih liuz. God does not just bless us so we could have a smile face, smile face. Tin-Hungh se gorngv kungx ceix fuqv bun meih liuz, dongh meih tov nyei liuz, bun meih nyei hmien njang, maaih a'hneiv yiem meih hmien hnangv, maaih njien-youh yiem meih maengc hnangv, maaih baengh orn yiem meih sienx fim hnangv. Ninh se gorngv kungx ceix fuqv liuz bun meih naaiv. Se gorngv meih sienx ninh nyei mienh, meih kaux ninh nyei mienh, meih benx ninh nyei mienh nor, meih hiuv duqv oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih liuz, meih hnyouv njien-youh liuz, meih oix zuqc zoux. There are not a day in our life that God has not blessed us abundantly, more than we deserve in our life. Sometimes we do not know it because it did not come directly from what we want, what we pray for. But God have blessed us many, many times in our life, so much that we take for granted. Maaih camv haic mbuo nyei mienh, mbuo yaac hnangv naaic mbuo dauh dauh yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh duqv ceix fuqv duqv goux longx mbuo norm-norm hnoi zanc-zanc. Mbuo maaih nyanc maaih hopv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo longx, goux duqv bun mbuo longx, zunc baav zungv mbuo la'kuqv. Ziouv mv hnamv mbuo, Ziouv mv ceix bun mbuo, Ziouv mv bun mbuo, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mauv nyei, mbuo daux gaux nyei, Tin-Hungh mv zungv gorngv ei jienv naaic dorh jienv norm ziangh hoc naaic bun, dongh mbuo daux gaux tov nyei bun norm dorngx bun mbuo. Liuz mbuo zungv namx, mbuo zungv faix hnyouv ninh, mbuo zungv namx taux hnyouv ninh. Orqc, mbuo zungv namx taux hnyouv ninh. Mbuo zungv mangc mv buatc taux gorngv ninh ceix fuqv yiem mbuo nyei maengc naaic, ndongc haaix camv norm-norm hnoi yiem mbuo nyei maengc. So what are the will of God for your blessing? What do you think the will of God is for your blessing? Nyungc mbuo hnamv mangc gaax, Ziouv Tin-Hungh nyei eix se haaix nyungc? Dongh ninh ceix fuqv bun meih naaiv, ninh cingx ceix fuqv bun meih. Meih hnamv mangc gaax ninh nyei eix se haaix nyungc? Ninh bun meih nyei hnyouv maaih njien-youh. Ninh maaih bun meih maengc buonv-sin maaih wangc siangx. Ninh cingx bun meih duqv longx. Ninh cingx hnamv meih. Ninh cingx tengx meih sortv ndorm meih wuom-mueic, dongh meih maaih mun nyei bieqc taux meih hnyouv. Mbuo hnamv gaax Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac ndongc naaiv hnamv mbuo, hnamv meih. So why have God put you in the Garden of Eden? Mbuo dauh dauh mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo dauh dauh duqv benx Aa^ndam, mbuo dauh dauh duqv benx Haawaa. Tin-Hungh zorqv mbuo dauh dauh yiem jienv ninh huingx gu'nyuoz, goux ninh nyei huingx. Mbuo hnamv mangc gaax, zuqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh zorqv mbuo yiem jienv ninh huingx gu'nyuoz zuqc hnyouv. Zuqc hnyouv Ziouv cingx longc mbuo daaih goux zoux ninh gong-mienh, mingh goux ninh huingx. Why have God put you in His garden to take care of it? Why? We have the responsibility to take care of God's blessing in a way that will honor and glorify God. Mbuo dauh dauh, mbuo nyei maengc, nduqc norm ziangh hoc mbuo oix zuqc longc daaih, dorh daaih, dongh Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc yiem jienv hnangv huingx, paaiv huingx bun mbuo yiem jienv, mbuo goux jienv mbuo nyei huingx naaiv, mbuo zuqc longc daaih bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zuqc longc daaih ceix ninh nyei buov. Mbuo zuqc longc daaih bun ninh nyei hnamv bun taux dauh dauh mienh. Mbuo zuqc bun ninh bun mbuo goux jienv zungv ndiangx naaiv. Ninh nyei ndiangx naaiv maaih miev nyiemz nyei norm huingx, ndiangx nyiemz, ndiangx longx nyei, ndiangx henv nyei, maaih biouv gitv nyei. Mv baac ninh oix bun meih goux jienv bun biouv aengx gauh gitv camv jienv mingh. Mbuo biouv gauh gaam. The miracle does not begin with the multiplication of the bread and fishes, but it started with unselfish heart. Mba'hnoi nor tipv mbuo gorngv taux duqv ninh mbuo zorqv deix biaa norm njuov caux i dauh mbiauz naaiv, Tin-Hungh laengz zingh ninh, Tin-Hungh, Ziouv Yesu laengz zingh ninh, Tin-Hungh maeqv nqoi bun ninh mbuo nyanc, uix duqv 5000 laanh mienh. Nyanc liuz nzengc daaih siou duqv 12 ndaan. Mbuo gorngv naaiv mba'horngh nyei sic, the miracle of mba'horngh nyei sic naaiv, naaic ninh mbuo duqv nyanc liuz mbuo siou duqv 12 ndaan njuov, 12 ndaan la'hnaangx oc, hnaangx naaiv. Mbuo gorngv miracle yiem naaic. Miracle naaic yiem mba'horngh nyei sic, yiem dongh ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo laengz gorngv, O, yie nyei hnyouv, yie mv faix hnyouv, fai yie mv njapv nyei hnyouv fai yie mv njapv fai, yiem naaic jiez gorn daaih. Se gorngv ninh mbuo nyei hnyouv zuqc gorngv hnangv ninh mbuo gorngv, Yie fungc zorqv nyei 200 hnoi nyei gong-zinh mingh maaiz ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc. Yie maaih i norm njuov hnangv, biaa norm njuov hnangv, i dauh mbiauz hnangv. Yie fungc maeqv bun ninh mbuo nyanc laeh, yie ganh nyanc zungv mv gaux yie nyanc. Hnangv gorngv ninh maaih norm hnyouv mv oix maaih taux haih bun ninh mbuo nyei njuov bun taux ninh dauh laengz bun nyanc liuz, maiv gorngv ninh mbuo haih duqv buatc norm miracle nyei, haih duqv buatc norm mba'horngh nyei sic nyei, mv haih duqv buatc. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv mv njapv. Ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh liuz, ninh mbuo hnamv duqv ninh mbuo maaih nyei soc nyei, mv baac ninh bun yietc dauh dauh nyanc liuz, naaiv jiez gorn yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh mbuo mv njapv. They don't have a selfish heart. Ninh mbuo mv njapv. Ninh mbuo bun nqoi, maeqv jienv mingh, maeqv jienv mingh nyanc, liuz maiv haih sengc camv. Miracle happen when we learn how to give thanks for the little thing that we think we have. Mba'horngh nyei sic, kuv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hoqc hiuv, yaac yiem mbuo sienx fim cuotv, yaac yiem mbuo nyei hnyouv cuotv, yaac yiem mbuo nyei maengc cuotv. Dongh mbuo hnamv daaih mbuo maaih zoqc nyei, mv gaux duqv ganh longc, mv gaux duqv ganh nyanc, mv gaux duqv ganh hopv, mv gaux duqv ganh hopv pay bill. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz, mangc Tin-Hungh ceix fuqv bun meih nyei maengc. Mangc Tin-Hungh ceix fuqv dongh meih bun nyei, mv gunv meih ziangh hoc fai, mv gunv meih zinh nyaanh fai, mv gunv meih nyei daux gaux fai, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih gauh camv jiex. Tin-Hungh ceix fuqv meih gauh camv jiex. Meih siou daaih duqv gauh camv jiex, dongh meih zorqv cuotv nyei, dongh meih bun cuotv nyei, dongh meih daux gaux cuotv nyei. God has put us in the Garden of Eden. Why? To help Him manage it. God has put us in the Garden of Eden to take care of it. Ziouv Tin-Hungh zorqv mbuo zoux, paaiv mbuo zoux ninh gong-mienh. Ninh zorqv mbuo yiem jienv ninh E^nden Huingx gu'nyuoz, bun mbuo gunv ninh nyei huingx, bun mbuo goux ninh nyei huingx, mv dungx bun gaeng, mv dungx bun ga'naaiv waaic haih ngaatc taux ninh nyei ndiangx waaic, mv dungx bun ninh miev haih siex, bun ninh huingx mv yaauc, bun gaeng haih daaih nyanc ninh nyei biouv. Ninh bun mbuo goux longx ninh huingx, goux longx ninh ndiangx, benx ninh kuv nyei gong-mienh. God has put us in the Garden of Eden so the fruit of the tree would multiply. Ziouv Tin-Hungh nyei mauv, ninh buatc ninh ndiangx maaih biouv camv nyei, gitv nyei. Mv baac ninh bun ninh biouv aengx gauh gitv jiex, gauh gaam jiex, gauh nzueic jiex. Ninh huingx nzueic nyei, mv baac ninh bun ninh huingx aengx gauh nzueic, gauh nyiemz. Ninh zorqv mbuo zoux ninh gong-mienh, bun mbuo haaix zanc nyiemc japv jienv ninh miev, fuqv jienv ninh miev, nyitv nyiemz nyei, zanc-zanc nyiemz nyei. Mv baac bun haaix hieh miev bieqc daaih zorc ninh zien miev deix. Ninh paaiv mbuo zoux ninh gong-mienh. Ninh oix bun ninh nyei huingx duqv longx, maaih fuqv yiem ninh huingx cuotv. There are too many people that come to church that are Christian are ungrateful for God's blessing because they have limited God's blessing to their bank account only. Naaiv camv haic mbuo mienh, dongh mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Maaih deix mbuo daaih jienv zoux leiz-baaix lorqc, tipv mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei mienh. Mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv mbuoqc hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, mv bieqc taux mbuo nyaanh nyei lamz. Mbuo buatc mbuo nyei maengc mv benx, mv mbuoqc mbuo nyei maengc, Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo nyei nyaanh lamz, mbuo nyei norm lamz dangh nyaanh lamz naaiv, haaix zanc yaac buatc nyaanh zoqc, nauc mv duqv buangv. Mbuo daaih taux cuotv daaih daux gaux, mbuo yiem biauv daux gaux yiem mbuo nyei maengc, Ziouv aah, Ziouv, yie jomc haic, yie kouv haic, yie longc deix zinh nyaanh. Yie nyei bank account yie faaux camv daaih multiply, multiply maah oc. Kun jienv faaux maah oc. Double, double jienv faaux maah. Bun yie maaih nyaanh camv maah. Bun yie เห็น dollar loh maah. Tin-Hungh mv bun mbuo, mv bun mbuo, mbuo namx hnyouv. Mbuo nyei maengc daaih mv benx, Tin-Hungh daaih mv hnamv mbuo. Tin-Hungh daaih zoux mv cuotv nyungc. Mbuo daux gaux ninh daaih mv tengx mbuo. Zoux hnyouv yie daaih haaix daux gaux buatc nyei, yie daaih benx jomc mienh hnangv. Yie daaih haaix daux gaux buatc nyei nyaanh lamz daaih buatc mv maaih haaix nyungc dapv, huv huv nyei wuov hnangv. Nyei bank account yaac mv hlo jienv mingh hnangv. Mbuo kungx mangc taux naaiv, mbuo zorqv taux naaiv, mbuo kungx buatc taux Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyaanh, nyaanh, nyaanh hnangv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc gorngv, nyaanh bun yie njien-youh, nyaanh bun yie maaih biauv, nyaanh bun yie maaih รถ, nyaanh bun yie maaih vacation, nyaanh, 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 nyaanh yiem mbuo maengc hnangv. Mbuo daux gaux, mbuo tov nyaanh, mbuo longc jiex nyaanh. Mbuo baamh gen mienh mbuo nyei hnyouv mbuo hanc jiex nyaanh number one yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc nyaanh maaih hnangv nyaanh maaih baengh orn njien-youh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hanc naaiv, mbuo tov Tin-Hungh gauh camv jiex naaiv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, mbuo mv mbuoqc mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc kouv fai nyei ziangh hoc. God blesses us in a way that has nothing to do with our bank account. Zien, zien, zeiz, zeiz. Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaiv, se gorngv kungx mangc taux mbuo nyaanh lamz hnangv, mv zeiz. Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo gauh camv jiex mbuo nyaanh nyei lamz. Dongh mbuo duqv nyaanh hnamv daaih gorngv bun mbuo njien-youh, bun mbuo baengh orn. Mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc zanc ziangh hoc mbuo gox deix mv baan, loz-hnoi ziangh hoc mbuo gorngv mbuo nyanc deix orv, ngorc hnaangx ziangh hoc, zungv maaih orv daaih nyanc, maaih hnaangx daaih nyanc. Mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax ih zanc mbuo lunx nyei ziangh hoc naaiv, mbuo lunx deix mienh, mangc gaax mbuo nyei maengc caux wuov zanc nyei maengc. Mbuo yaac haaix nyungc mbuo zoux gong duqv 800, 500 ndorn. Ih zanc minimum wage duqv mbu'ziex, nda'haaix zoux duqv 1600, guaax maengx 2000. Mbuo duqv nyaanh deix camv mbuo, is it our life better? Does it bring happiness to your life? Does it buy you a brand new car, better car, a bigger house, a house? Mv duqv oc. Mbuo duqv nyaanh gauh camv jienv mingh, mbuo daaih longc nyaanh camv jienv mingh. Mbuo longc duqv, mbuo duqv nyaanh haaix camv. Mbuo lutv, mbuo jiez gorn mbuo mv maaih lutv, mbuo duqv lutv daaih, mbuo yaac mv laengz zingh. Mbuo yiem gauh paeqv maaih fai mbuo biaux gauh suqv biauv gaux nzengc aqv. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo maaih biauv daaih, mbuo yaac mv buangv hnyouv, mbuo nyei biauv mbuo longc gauh hlo. Loz-hnoi jiez gorn mbuo longc mbuo nyei flip phone hnangv oc. Last week mbuo mangc taux, jangx taux NBA wuov, jangx nor lorqc 2003. LeBron James record nyei video yiem flip phone. Wow, mbuo hnamv daaih naaic zungv jangx gaengh lauh nor. We've come long way. None of us use flip phone now. NBA star, okay? Maiv nyaanh nyei mienh longc flip phone hnangv. Mv baac mbuo ih zanc nyei gaax mbuo nyei maengc, we don't want it. Samsung S8 too old. iPhone 8 too old. We need 10X. Gauh yaauc jienv mingh. Are we happy? No, we're not happy. Mbuo mv happy. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo hnamv nyaanh haih bun mbuo duqv njien-youh yiem mbuo nyei maengc, mv haih duqv njien-youh. Thank God that I am alive on Sunday morning, worshiping Him. Thank God that I have a prayer warrior in my life. Okay? Mbuo nyei maengc mbuo gorngv, okay, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo duqv zueiz jienv naaiv. Yie maaih maengc, yie maaih maengc siang jienv naaiv, okay, la'baaix dorngh. Bun yie ih hnoi maaih maengc siang jienv duqv ceng ninh, caux nyei jiu-baang doic baaux nzung ceng ninh, houc ninh, laengz zingh ninh, duqv worship ninh, okay. Naaiv a'hneiv haic, longx haic. Naaiv mv gauh longx jiex, zinh nyaanh. Mv gauh longx jiex. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih jiu-baang. Maaih jiu-baang doic dongh mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih hnyouv mun nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih kouv ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Dongh Saadaan ninh baeng nyei forng, bungx nyei forng daaih diuh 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 daaih forng camv wuov njiec mbuo nyei maengc. Mbuo maaih mbuo jiu-baang doic tengx mbuo daux gaux, cengx jienv faanx mbuo mv deix forng wuonv taux mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. I thank God that I have friends who walk with me when I need it the most in my life, with all the difficulties that I'm facing. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv zuqc maaih hnangv nor cuotv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, dongh yie maaih siac doic, yie maaih jiu-baang doic, yie maaih pong youv doic, yie maaih Tin-Hungh nyei hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh, dongh yie maengc nyei buangh zuqc yiem hmuangx haic norm nyei horngz, maaih ninh mbuo daaih orn nyei hnyouv, maaih ninh mbuo daaih daux gaux weic tengx yie, maaih ninh mbuo daaih ken yie, maaih ninh mbuo daaih horpc yie, dongh yie mau haic nyei ziangh hoc, maiv qaqv, mun haic nyei ziangh hoc yie nyei maengc. Yie laengz zingh Tin-Hungh naaiv. Meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh fai mv laengz zingh oc? Mbuo nyei hnyouv hnangv nor naaiv. Thank God that my son or daughter, okay, are finishing up high school and are attending college. Thank God that my kids are finishing college, that I have a job waiting for them. I thank God that I have grandchildren to take care of it. Nyei blessing bun mbuo longx haic. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih fu'jueiv oc, dorn fai sieqv. Ninh mbuo duqv zoux ziangx high school aqv, ninh mbuo mbenc jienv mingh college. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih cong-mengh duqv qiemx zuqc cong-mengh nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo doqc duqv sou jiex, tongx duqv sou paanx. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh duqv mbuo fu'jueiv doqc ziangx sou mingh. Mv gunv ninh mbuo mv caux mbuo yiem, ninh mbuo zuqc mingh diex norm mungv zoux gong mv baac Tin-Hungh goux longx ninh mbuo, lorz gong bun ninh mbuo zoux, goux jienv ninh mbuo bieqc cuotv nyei ziangh hoc, mingh lorz nyanc nyei ziangh hoc. Mbuo yaac zuqc maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv, o, fu'jueiv maaih guaax fun haic, ninh nyauv haic, youx haic, haaix zanc yaac zuqc bieqc biauv ngaeqv ngaeqv oc, zoux biauv forqv, zoux biauv hopv, oix zuqc goux guaax fun naaiv. Mbuo nyei hnyouv mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv mbuo se gorngv laengz zingh Tin-Hungh Ziouv, meih nyei fuqv bun taux yie. Bun yie maaih fu'jueiv aac, bun yie maaih guaax fun dorh, bun yie maaih guaax fun daaih zoux forqv nyei biauv, la'nyauv yie heuc yie souv la'hnaangx bun ninh mbuo nyanc, uix ninh mbuo, zorqv nyei ziangh hoc nangv longx haic nyei fuqv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv zoux ong duqv zoux gux nyei mienh, weic zuqc mbuo maaih fuqv maaih louc yiem mbuo nyei maengc. Everything that you think you own is belong to God. Mbuo hnamv daaih gorngv nyungc-nyungc mbuo duqv nyei, mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv. Mbuo haaix zanc gorngv aeqv zuqc nyei lorqc, haaix nyungc yie maaih naaiv Tin-Hungh zeix daaih bun, Tin-Hungh zeix daaih bun yie. Haaix nyungc yie maaih naaiv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo fongc horc ziangh hoc, mbuo gorngv, yie mv maaih fongc horc lorqc, yie fongc horc ndongc naaiv gaux aqv, yie mv maaih nyaanh, yie zoux gong kouv nyei. Oix longc fuonh yaauc zoux zungv duqv, oix maaih hei yaauc zoux zungv duqv, oix longc lutv yaauc zoux zungv duqv, oix mingh vacation zungv duqv. Naaiv nyei zoux gong kouv gorx, yie mv maaih fongc horc bun lorqc. This is that way think, do you believe, really believe your own saying that everything belong to God? Meih ziangh hoc mbuo zaah mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo hnamv daaih ninh nyungc naaic mangc nyei. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo mangc aac. At any given moment, you could lose it all. You don't believe me, just ask Job. Meih nyei maengc mv gunv maaih haaix nyungc ndongc haaix longx, biauv ndongc haaix hlo, lutv ndongc haaix nyei yaauc, fuonh ndongc haaix nyei longx, meih hmuangv doic ndongc haaix nyei hnamv meih, meih nyei cong-mengh ndongc haaix nyei guai yiem naaiv baamh gen, mv baac meih haih ndortv nzengc. Meih mv sienx meih naaic Yopv. Yopv nyei maengc norm 24 ชั่วโมง hnangv maaih hnangv. Yietc dauh butv zoih mienh, hmuangv doic longx, saeng-kuv camv, ndortv nzengc. Sin aengx butv jienv baengh orqc. Mangc gaax maaih jienv epilepsy naaiv orqc. Mienh waac gorngv nor, la'kuqv jangx cuotv joux waac orqc. Mangc gaax ninh maengc, mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, okay? We think we have everything is ours, but at any moment we could lose it all. Why? Before our body is cold and under 6 feet in the ground, there will be a war between our family members of who will get what. Maaih deix baav mbuo nyei maengc gorngv mbuo maaih maengc camv, mbuo jaa butv zoih, mbuo jaa maaih ga'naaiv camv. Mv deix waac gauh zien nyei mbuo nyei maengc. Before our body is cold under 6 feet, Or family member will have a war between who will get what in their life. Gorngv mbuo jaa butv zoih, mbuo jaa maaih ga'naaiv camv, jaa maaih jaa-sic longx, jaa maaih biauv yaauc, jaa maaih nyaanh yiem, mbuo nyaanh lamz camv jiex. Dongh mbuo nyei mbuo daic, mbuo dangx qiex mingh, mbuo nyei sin zungv gaengh namx mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic duqv nzaeng aqv. Maaih waac, mangc gaax yie duqv nyungc, yie duqv nyungc oc, yie dorh mienh paaiv nyungc bun yie oc, mv paaiv nyungc yie zuqc nzaeng nyungc. Mbuo haih dorh duqv nyungc? Yietc nyungc dorh mv duqv mingh. Yietc nyungc dorh mv duqv mingh. What do we do when the thing God has given to us? What do we do with the thing that God has given to us? Nyungc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Dongh Tin-Hungh ninh ceix fuqv bun mbuo nyei, dongh mbuo daux gaux tov nyei, ninh ceix fuqv bun mbuo mi'aqv. Mbuo zuqc zoux nyungc ninh paaiv mbuo zueiz jienv ninh Eden hungh gu'nyuoz naaiv, the Garden of Eden naaiv. What are we supposed to do? What are we to do, okay? We are to take care and manage God's blessing, okay? Mbuo zuqc goux longx yaac gunv longx Ziouv ninh ceix fuqv bun mbuo nyei, yiem mbuo nyei maengc. If I will believe and thank God I am alive today, I would ask, God, what can I do today in your garden? Se gorngv mbuo za'gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh, mbuo daux gaux ziangh hoc gorngv, fai mbuo zuqc zingh ziangh hoc, Ziouv, yie laengz zingh meih oc. Ih hnoi meih bun yie maaih maengc ziangh jienv, meih bun yie maaih qiex tauv jienv, meih bun yie maaih mv deix yie jieqv buoz, mv deix yie jieqv zaux, bun yie m'normh mv ndung, bun yie m'zing mv mbuov. Gorngv mbuo za'gengh zien nyei, mbuo za'gengh zien nyei, mbuo gorngv nyei waac mbuo sienx nyei, gorngv mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei, ninh bun mbuo maengc ziangh jienv nor, mbuo naaic maaih mv joux waac naaic cuotv yiem mbuo nyei maengc. Ziouv aac, Ziouv, meih bun yie maaih mv deix yie jieqv zaux, meih bun yie maaih mv deix yie jieqv buoz, meih bun yie m'zing mv mbuov, yie m'normh mv ndung, meih bun yie maaih maengc ziangh jienv nyei. Yie maaih gaax tauv qiex nor, baamh gen nyei qiex yiem yie maengc, yie maaih maengc ziangh jienv naaiv. Meih oix longc yie norm maengc, oix longc yie mingh zoux nyei. Meih oix longc yie mingh goux meih huingx, goux norm dorngx, tengx meih norm dorngx, fu-sux meih norm dorngx. When we look at children, okay, and believe that they are a blessing from God, we should ask God, what can we do to raise our children in ways that will honor God? Okay. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh ninh goux longx mbuo fu'jueiv, bun mbuo maaih fu'jueiv, bun mbuo maaih guangc fun nor, mbuo yiem mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih mv joux waac cuotv, maaih mv deix jauv cuotv yiem mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Mangc gaax, Ziouv aac, Ziouv, meih bun yie maaih fu'jueiv. Mangc gaax yie hnangv nor longc nyei cong-mengh dongh yie mv maaih nyei tov bun yie, dongh yie longc nyei za'eix, yie qiemx zuqc longc nyei za'eix, yie mv maaih za'eix meih tov meih bun yie, bun yie haih dorh dongh naaiv meih bun yie maaih fuqv maaih fu'jueiv naaiv, meih nyei fu'jueiv bun yie tengx meih goux naaiv, bun ninh mbuo nyei maengc hlo daaih yiem nitv meih, yiem meih nza'hmien, hnangv haaix nor ninh mbuo nyei maengc daaih tongx nimc meih, fu-sux meih yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mangc mbuo, mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor dorh mbuo fu'jueiv haih nitv Tin-Hungh, haih fu-sux Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih leih go Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei maengc haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh maengc. Mbuo mangc longx ninh mbuo, goux longx ninh mbuo, bun ninh mbuo zanc zanc nitv Tin-Hungh, duqv zanc zanc duqv zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem jienv ninh mbuo nyei maengc. Haaix zanc yaac benx zuqc Tin-Hungh nyei gong-mienh, goux Tin-Hungh nyei huingx. Ninh mbuo yaac maaih ninh ganh nyei Aadan, Eden huingx, Eden huingx naaiv oc, yiem ninh mbuo nyei maengc. When we are sitting in the pew, okay, and thanking God that He have blessed us with a place to worship Him, we ought to ask God, how are we to use this church to bring glory to Him? Mbuo daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc, mbuo duqv taux daaih naaiv zueiz jienv naaiv zoux leiz-baaix, mbuo duqv longc mbuo nyei mbietc, longc mbuo nyei nza'baengx ceng ninh. Mbuo duqv longc mbuo cing-mborqc gueic jienv baaix ninh. Mbuo duqv longc mbuo mbu'nziu hnamv ninh. Mbuo zueiz jienv leiz-baaix dorngx gu'nyuoz, mbuo yaac zuqc maaih hnyouv ziec cuotv yiem mbuo sienx fim hiaangx, wuov jienv hiaangx, jorm nyei yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mangc gaax mbuo haih longc norm leiz-baaix dorngh Dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv mbuo norm biauv, mbuo zuqc zueiz jienv naaiv ceng ninh, hnamv ninh, fu-sux ninh naaiv. Mangc gaax mbuo haih duqv longc norm dorngx daaih bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh hiuv taux ninh hnamv mienh, yiem norm jiu-baang cuotv, yiem norm leiz-baaix dorngh cuotv. Mbuo zuqc naaic Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo longc norm dorngx haih bun ninh mbuox duqv njang-laangc, benx norm njang nyei hinc cuotv yiem mbuo laangz gu'nyuoz. If I loan you my car, okay, so you could drive to work and to have it returned to me with an empty gas tank, dent and scratches everywhere, dirty, smell. The only time you will ever see my car is seeing me driving it next time. Se gorngv mbuo maaih mbuo nyei nauz fai mbuo nyei youz fai mbuo nyei gorx fai mbuo muoz-doic fai, mbuo maaih norm lunv, ninh mv gaengh maaih lunv. Ninh yaac maaih lunv, ninh mbuo lunv gauh longx deix gauh yaauc deix. Ninh oix mingh go on a date, mingh caux dorh sieqv mingh nziaauc, fai mingh zoux gong fai, qiemx zuqc mbuo nyei lunv. Ninh gorngv, O dorc aah! O gorx aah! O youz aah! O nauz aah! Meih bun meih lunv yie longc dangh oc. Yie qiemx zuqc longc dangh meih lunv. Meih bun yie longc dangh duqv nyei. Mv gunv yie mingh shopping fai oc, mingh nziaauc fai, mingh zoux gong fai, mv baac ninh tov meih lunv, meih bun ninh nyei, meih henv nyei bun ninh. Mv baac ninh niouv liuz hiuv duqv ninh dorh nzuonx, ninh fungx nzuonx bun meih, buatc liuz you yaac mv maaih, nqaai nzengc, douz cuotv nzengc. Meih zungv nauc zungv nzauh jienv haaix nor nauc duqv taux naaiv gas station, mingh dapv you nyei dorngx, haih dapv naaiv you. Buatc mbuo nyei lunv yaac la'hopv yaac zueiz, gu'nyuoz la'hopv nzengc, forv nzengc. Yie buatc mbuo nyei lunv taatv nzengc, mapv nzengc. Meih hnamv daaih, diuh nzunc ninh duqv buatc meih lunv nor, meih se mbuo fu'zeih ninh hnyouv nyei. Yie hnamv daaih meih mv bun. Yie hnamv daaih meih mv bun meih lunv ninh hnyouv aqv. Diuh nzunc ninh haih duqv buatc meih lunv, se buatc meih zueiz jienv meih lunv gu'nyuoz meih niouv jienv mingh hnangv. Mv baac meih mv bun meih lunv ninh borrow aqv. Mv bun meih lunv ninh longc ninh hnyouv aqv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mv goux longx, ninh mv goux longx, ninh mv fiqv, ninh buatc mv maaih jaax-zinh. Mv gunv jortc haaix se jortc, mv gunv mingh jortc haaix, mingh koi gaengh mborqv mapv fai, guetv fai, niouv mingh haaix zanc niouv mv gunv taux, mv zeiz ninh nyaanh. Niouv maaih lutv mienh dapv jienv yie youh gorngv, hnangv gorngv mienh dapv jienv lutv buangv nzengc, youh buangv nzengc, yie youh niouv aqv, mv zuqc dapv, mv zuqc fioux. Yie nyanc liuz haaix nyungc, yie hopv liuz haaix nyungc, guaengx yie lutv gu'nyuoz duqv zueiz, mv zeiz yie lutv zueiz, mv zeiz yie lutv waaic. Maaih norm hnyouv. God have put you in the garden to take care of His tree, so it will bear more fruit. Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo nyei huingx, ninh paaiv mbuo yiem jienv huingx gu'nyuoz, ninh paaiv norm huingx bun mbuo gu'nyuoz. Ninh oix bun mbuo goux ninh nyei ndiangx, zoux ninh nyei ndiangx haih maaih fuqv maaih biouv gauh gitv jiex, gauh camv jiex, dongh yie loc cuotv nyei goux longx. Mbuo haih zuqc daanv hnangv mbuo waac, mbuo daanv nqoi norm waac bun biouv cuotv gauh camv jiex, gauh longx jiex. Miev sienx nor oix mbuo japv ninh huingx nzueic. Mbuo nyei garden naaiv, mbuo nyei huingx naaiv, mbuo nyei huingx naaiv mbuo jiu-baang, mbuo nyei huingx naaiv mbuo nyei hmuangv-doic, mbuo nyei huingx naaiv mbuo fu'jueiv, mbuo nyei huingx naaiv mbuo jiu-baang doic. Mv deix naaiv mbuo nyei garden nzengc, mbuo nyei huingx nzengc. Tin-Hungh paaiv mbuo daaih, paaiv ninh mbuo benx mbuo nyei ndiangx, benx mbuo nyei miev, benx mbuo nyei biangh. Mbuo zuqc goux longx, oix zuqc fuqv wuom longx, bun ndiangx gauh gitv jiex biouv, bun biangh gauh nzueic jiex, miev gauh nyiemz jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo zuqc goux longx, mbuo guaax fun mbuo zuqc dorh longx. Mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc liuc leiz longx, ceix mbuo jiu-baang. Mbuo jiu-baang doic qiemx zuqc nyei mbuo zuqc tengx, zuqc mingh tengx. Zorqv jienv ziangh hoc mingh tengx. Dongh mbuo hnamv jienv maaih ziangh hoc mingh tengx ninh mbuo, mbuo zorqv norm ziangh hoc daaih, diuh hnoi Tin-Hungh gauh bun mbuo gauh maaih ziangh hoc gauh camv jiex yiem mbuo nyei maengc. So haaix nor don't let yourself talk you out of the Garden of Eden. Maaih ziangh hoc camv mbuo nyei maengc, mbuo kungx mangc faix mbuo ganh, mbuo ganh mv taaih mbuo ganh, mbuo ganh, mbuo ganh mv maaih banh zeic, mv maaih cong-mengh, gorngv waac mv mbiaangc, mv haih daux gaux, mv maaih ziangh hoc, mv maaih zinh nyaanh, mv haih dorh mbuo hmuangv doic, mv haih goux mbuo jiu-baang. Mbuo mv dorh mv deix jauv daaih hietv taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, hietv taux mbuo sienx fim gu'nyuoz. Weic zuqc Tin-Hungh buatc meih maaih banh zeic nyei, ninh se dangh paaiv meih daaih yiem ninh benx gu'nyuoz. Ninh se dangh paaiv meih daaih yiem meih nyei, mv deix meih nyei hmuangv-doic gu'nyuoz, meih fu'jueiv gu'nyuoz, meih muoz-doic gu'nyuoz, meih jiu-baang gu'nyuoz, meih jiu-baang doic gu'nyuoz nyei maengc. Mv deix naaiv benx meih mbuo nyei nzengc. Ninh paaiv meih daaih. Meih nyei maengc ninh bun meih, ninh seix meih daaih, bun meih goux nzengc nyei nyungc. Ninh paaiv meih yietc norm fingx longx haic nyei fingx, tengx ninh goux, bun ninh fingx gitv biouv camv, gitv biouv longx, bun ninh fingx maaih fuqv. Se gorngv mbuo Tin-Hungh ceix ninh fuqv bun mbuo, mbuo daux gaux mbuo duqv liuz, mbuo zuqc siangx aqv, mv zeiz. Mbuo daux gaux duqv liuz, mbuo zuqc dorh mingh aengx mingh ceix fuqv. Tin-Hungh bun mbuo yietc norm biouv nyanc, mbuo nyanc liuz mbuo zuqc dorh norm biouv mingh bun mienh nyanc. Mbuo dongh mbuo maaih qaqv liuz mbuo dongh mbuo qaqv mingh fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh jienv, mbuo maaih qangx taux jienv, mbuo maaih ziangh hoc